Hai nama berita kita semua. Sekali tu kita begulai enggau aku Mak Lala ba program Jerita ti Nyelai, Jerita ti Amai Nyadi ti datai ari serata dunya. Aku ngarapka kitai semua sama gerai, sama lantang senang lalu diseliahka ari penyakit Covid 19 ti balat nama ngerekai baka ke diatu. Sama besampi meh kitai awakka kitai tu tadi enda kena rampit penyakit ke baka nya. Iya bala peninga ari mit aku enda sigi rindu ka jerita ti nyelai. Jerita ti amat nyadi lebih agi enti jerita antu. Tang inu ninga orang tuai nusi iya. Taja pen takut tang ka ga ninga. Au biar duduk nyendi orang tuai enda merari ketegal ti ka meninga jerita nyelai lebih agi jerita antu. Nyadi sekali tu aku malala deka mai kita ninga ke siti jerita ti nyelai ngenang siku indu ti benama Kala ari Australia ti ulih nyium bau orang nya sebedau iya parai. Baka ni ku utai tu tai nyadi? Terus ke begulai enggau aku sampai ke ujung awakka kita nemu cherita Kala tu ti nemu orang nya deka parai ari ensium bau orang nya sebedau iya parai. Nyadi utai tu chukup-chukup nyelai. Au. Sebedau nya aku minta kita sama subscribe sama nyukung channel Ruai Rumah Panjai kita tu. Au. Enti iya ba pengarap kitai Iban tauka ba adat kitai Iban ba rumah panjai tauka ba negeri besai. Selalu kitai ninga orang ti deka parai tu tadi sakit lelangai ka parai sebedau iya mutu ke seput sehari dua hari iya enda sigi bisi dipeda nyelai. Nyelai utai ku aku tu tadi iya nya Iya nyau baka ke meda orang datai ngusung ngagai iya kia. Iya lalu ngerara orang. Kekadang iya ngasuh orang nya duduk. Iya mega selalu madah bejaku, Oh anjau ke tikai. Beri ai orang nya nya mayuh orang nya datai. Engka nya ku sida iya. Engka nya semengat sida iya tadi nyau udah meda orang sepiak nyin tauka sebayan. Tang ba cherita kitai sekali tu, kala tu enda baka nya. Sebedau orang nya parai, iya dulu ensium bau orang nya. Maya cherita tu ke ditulis, Kala ti beumur 24 taun datai ari Hunter Valley, New South Wales ba Australia madahka diri ulih ensium bau orang nya ti nandaka iya ka parai enda lama agi. Nyadi ku iya madah, iya ulih nemu tauka ulih ngasaika orang nya ka parai ari umur iya 12 taun. Nyadi nya maka pemeri ngagai kala tu tadi. Kira ke agi mit iya udah nemu ensium orang nya. Orang nya deka parai enda lama agi. Nyadi nitihka jerita tu, iya madah keterubah iya nemu diri empu bisi pengelebih ulih nemu orang nya ka parai lebuh iya meda aya iya ti sakit ti balat sakit ka parai. Ku iya madah sebedau aya iya parai, iya bisi nyium bau bau but. Tang bau but nya bau nyamai ku iya. Engka nya baka kitai ke nyium kasam babi nya kini au. Enti baka kasam tadi sigi bau but tang nyamai. Baka nya meh utai ku kala tu tadi. Iya ulih ensium bau but ti nyamai, ti manis ku iya. Taja pen iya udah nemu utai nya tadi laban engka umur iya agi mit, iya enda kala madah ke orang. Tambah mega ku iya, iya agi takut madah ke utai nya ngagai orang enggai ke orang enda pechaya utai ke ditusi iya. Sama nemu meh kitai. Enda patut ka kitai madah, Oh nalam ada ka parai iya tu. Enti kitai nyebut meka nya pan sema orang ninga tentu kitai danu orang enda pia iya. Nyadi enti ba pengarap kitai Iban ah. Orang ti nemu pengawa baka tu iya nya manang kitai. Nyadi bala manang tu belian lalu meda semengat ari Batu Ilau. Nyadi dia deh semengat nya tadi peda iya mekeni gaya semengat nya. Jauh tauka semak. Enti semengat nya jauh dipeda iya udah dibai ngagai menua bukai iya lalu madahka kitai kira ne ulih idup iya tu. Nyadi ba jerita tu tadi nyelai mimit. Kala tu tadi ulih ensium bau orang nya bau but siku-siku mensia nya sebedau iya parai. Udah ari nya, dia kala lalu nemu nya siti pengelebih iya ari nya mega iya selalu amai suah amai dulu nemu enti sema orang nya deka parai. Nemu pengelebih bediri empu ti nemu orang nya ka parai ari ensium bau but ari tubuh siko-siko mensia nya. Dia dikala ti nyadi sekretari kereja ba pengawa undang-undang lalu ngetu gawa dia. Nyadi diatu kala udah nyadi siko jurulatih psychic ti nulung orang ngajar orang bukai ti bisi pengelebih baka iya. Awak orang nya nemu utai nyelai lebih agi baka penemu psychic. Ambi ku chunto, sida iya tu ulih meda antu tauka ulih berandau enggau antu tauka semengat orang ti lama udah parai. Nyadi peninga, tu meh jerita ti nyelai. Jerita ti amai nyadi pasal siku indu ti benama Kala ti datai ari Hunter Valley ari New South Wales, Australia. Ti ulih ensium bau but ari tubuh orang nya sebedau iya parai mutus ke seput. Nyadi jerita tu chukup nyelai tang jerita ti amat nyadi. Nyadi bala peninga dia kita meda siku-siku mensia ti ada ke dunya tu endang bisi diberi Petara pengelebih ti nadai ba orang bukai. Kekadang enti kita meda anak mit eh, anak mit lebih agi enti sida iya umur kira baruh empat taun kekadang sida iya tu mega ulih meda semengat tauka utai nyelai tauka disebut kitai antu. Nyadi tu aja sekali tu aku mai kita ningaka jerita nyelai, jerita ti amai nyadi, jerita ari serata dunya. Nya aja ari aku, Mak Lala, teruska begulai lalu subscribe Ruai Rumah Panjai Kitai. Terima kasih.